Shalom, selamat siang. Tuhan Yesus memberkati untuk kita semua. Hari ini saya ingin menyampaikan tentang kasih Tuhan dalam rangka acara KKR kemarin. Puji Tuhan, saat itu saya ada dua hal yang saya alami dalam hidup saya. Dalam saya melayani, saat itu kondisi saya lagi tidak fit dan saya lagi batuk pilek. Saat itu saya merasa terganggu, tapi saya percaya saat itu saya didoakan oleh Bapak Pendeta Henry Liberty. Dia mendoakan saya dan saat itu saya boleh merasakan saya tidak lagi batuk dan pilek. Dan satu hal lagi, dalam doa yang boleh hambanya sampaikan dalam hidup saya untuk tetap setia melayani Tuhan walaupun keadaan kondisi apapun. Dan sampai hari ini saya tetap untuk melayani Tuhan, baik dalam setiap kegiatan doa, kegiatan apapun itu, sebagai sengir, WL, apapun itu. Dan saya percaya saya tetap untuk melayani Tuhan. Dan terima kasih buat Bapak Pendeta Hendy Alberti, buat motivasi yang diberikan kepada kami. Kiranya setiap apa yang boleh kami alami dan sampai saat ini semua karena kasih dan kemurahan Tuhan. Terima kasih, itulah kesaksian dari saya. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Tuhan berkati. Aku berdoa supaya mereka melayani Tuhan, mereka diberkati Tuhan. Aku berdoa keluarga mereka Tuhan berkati. Tuhan, curahkan kasih-Mu buat mereka. Dalam nama Yesus Tuhan, aku berdoa turunlah kuasa Tuhan atas kamu dalam nama Yesus. Jamah dalam nama Yesus. Jamah dalam nama Yesus. Jamah dalam nama Yesus. Aku berdoa, Kau perlu Roh Kudus dalam hidupmu. Kuasa nama Yesus turun.